Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Петр Карлович Куприн. Сывлӑх сунатӑп, Петр Карлович. Ырӑ кун пултӑр. Петр Карлович, авӑнӑн 13-мӗшӗнче республикӑра суйлав иртет. Ҫӗнӗлӗхсем пур-и кӑҫал? Мӗнле улшӑнусем пулчӗҫ ӗнтӗ кӑҫал пирӗн? Чи малтанах эпир досрочный голосование ирттеретпӗр, малтан кайса суйламалли право паратпӑр суйлав ӗҫӗсене. Вӗсем суйлас тесессӗн иккӗмӗш авӑнтан пуҫласа 12-мӗш авӑнччен суйлав участокне кайма пултараҫҫӗ. Суйлав участокӗ ӗҫлет тӑватта иртсен сакӑр сехетчен каҫчен ӗҫлеме пултарать. Кашни кун ӗҫлеҫ, вырсарни кун шӑмат кун кӑнтӑрла ӗҫлеҫ. Кун сехетрен пуҫласа ик сехет кӑнтӑрла иртиччен ӗҫлеҫ вӗсем. Участоксенче кӑҫал пирӗн пур ҫӗрте те прозрачный урнӑ, витӗр курӑнакан урнӑсем лартрӑмӑр. Ӑна эпир саккун тӑрӑх йышӑнса тутартӑмӑр. Кашни суйлавҫӑсен курма пулать вӗсем билетсен мӗнле ӳкнине, но мӗнле паллӑ тӑнине унта курма май килмест. Малтанах конверт ӑшне хураҫҫӗ? Суйлавҫӑсем маларах пырса суйлакансем суйланӑ хыҫҫӑн бюллетене кӗрсе паллӑ тӑваҫҫӗ ҫын курман вырӑнта. Ҫав бюллетене хуҫса конверта чикеҫҫӗ, конвертне вара ҫыпӑҫтараҫҫӗ, ун ҫине ал пусаҫҫӗ, суйлавра ӗҫлекенсем пичет ҫапаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл сейфа хураҫ вӗсене. Сейфа хураҫ. Сейфа хураҫ. Ну, тимӗр шкафа чиксе хума пултараҫ. Кӑҫта мӗнле участокӗнче мӗнле май пур. Суйлав кунӗ ҫитиччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Участоксем хатӗр-и? Паян анчах Тӗп Раҫҫей суйлав комиссийӗ видеоконференци ирттерчӗ. Унта как раз ҫак ыйтуна ыйтса калаҫрӑмӑр. Пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче суйлав комиссийӗсем пурте хатӗр теме юрать. Пӗтӗмпе пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче 1184 суйлав участокӗ ӗҫлеме пуҫлать 13-мӗш авӑн уйӑхӗнче. Вӗсене правоохранительнӑй органсем тӗрӗслесе тухрӗҫ. Пур ҫӗрте те эпир телефон лартма тӑрӑшрӑмӑр. Если иртнӗ ҫулсенче пирӗн видео камерӑсем пулнӑ пулсан, ҫав ӑна тума май килмерӗ. Вӑл сӑлтав ӗнтӗ укҫа сахалтарах пирки теме юрать, мӗншӗн тесен видео камерӑсем лартас пулсан 20, 15-20 миллион укҫа тата ытларах пӗтерме лекетчӗ пирӗн. Петр Карлович, вот ҫынсем тӗслӗхрен прописка тӑрӑх суйлава хутшӑнаймасассӑн ҫав кун, авӑнӑн 13-мӗшӗнче, вӗсен мӗнле пулмалла? Авӑнӑн 13-мӗшӗнче суйлавҫӑсем суйлава каяймасассӑн, ну, тепӗр чирленӗ пулсассӑн, утаймасан, инвалидсем пулсан вӗсем маларах заявлени ҫырса пӗлтерме пултараҫҫӗ суйлав участокне. Ӑна хутпа та ҫырса яма пулать, кӳршӗсенчен те пӗлтерме пулать, телефонпа звонить туса та калама пулать. Ҫакна пӗлтерсе хурас килет. Ҫавӑн пек суйлас текен ҫынсен маларах сакӑр сехетче, сакӑр сехетрен пуҫласа ик сехет кӑнтӑрлаччен анчах йышӑнаҫҫӗ ҫавӑн пек заявленисене. Икӗ сехет иртсессӗн кун пек заявленисене йышӑнма пӑрахаҫҫӗ. Суйлава каяс текенсене иккӗ иртсен те пыма пултараҫҫӗ килӗсене. Суйлавра ӗҫлекенсем. Маларах сасӑлакансем пур-и паянхи куна? Паянхи куна пин иккӗмӗш аван кунӗнчен пуҫласа паянхи куна 10,000 ҫын ытларах сасӑларӗҫ. Ку ӗнтӗ шутласассӑн суйлавҫӑсен хушшинчен 1% та яхӑн пулать. Ытларах кам командировкӑна каять, кам больницӑсене выртма шухӑшланӑ черет ҫитнӗ тепӗр. Камӑн канма каяҫ ют ҫӗршывсене или тӑванӗсем патне, вӗсем ҫаксем суяма май пур. Сахал йышлӑ ялсенче пурӑнакансен вара мӗнле йӗркепе иртет суйлав? Ялсенче, хӑш ялсенче чӑнах та суйлав участокӗ ҫуккӑ темелле, мӗншӗн пӗчӗк ялсем пирӗн Чӑваш ҫӗрӗнче сахал мар, анчах та вӗсене тоже суйлав кунне эпир пыма сӗнетпӗр. Малтанах вӗсем, если хӑйсем каяймасассӑн, администраципе калаҫнӑ тӑрӑх вӗсем автобус пама килӗшнӗччӗ пире. Вӗсене автобуспа илсе пыма пултараҫҫӗ. Если. Хӑйсем пыраймасассӑн, автобуспа пыраймасан, вӗсем телефонпа звонить туса пӗлтерме пулаҫҫӗ. Суйлавра ӗҫлекенсем вӗсем патне килне пырса суйлав ирттерме май пур. Инвалидсене тоже лайӑх суйлава хутшӑнма сӗнесшӗн эпир. Кун пирки иртнӗ кунсенче анчах сӗтел хушшинче калаҫса ирттертӗмӗр инвалид общество представителӗсемпе. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, эпир те хатӗрленетпӗр. Пире уйӗнче Минздрав та пулӑшать. Эпир шанатпӑр, кашни ҫын хӑйӗн суйлав кунне хӑйӗн сассине пама хатӗр пуль тетпӗр, вӗсем пырасса шанатпӑр. Чӑваш патшалӑх пуҫлӑхне суйлас енчен паянхи куна тӑватӑ кандидат юлчӗ. Ӗнер пиллӗкмӗш кандидачӗ заявление ҫырса хӑй кандидатне каялла илчӗ. Вӑл пин Сапожников Валерий Васильевич. Паянхи куна пин тӑватӑ кандидат юлчӗ. Игнатьев Михаил Васильевич, Шурчанов Валентин Сергеевич, Николаев Олег Алексеевич, Субботин Константин Сергеевич. Тата унсӑр пуҫне вӗт-ха муниципалитетсен хӑйсен депутачӗсене суйламалла. Чӑнах та пин 13-мӗш авӑн кунӗнче муниципалитетсен суйлав кунӗ иртет. Пӗтӗмпе эпир пӗлнӗ тӑрӑх паянхи куна 8000 ытла кандидат хӑйсене тӑратнӑ темелле ӗнтӗ. Вӗсенчен пин пӗтӗмпе 3746 депутат суйлама лекет. Вот кашни депутат пурне пин сахалтан икӗ-виҫӗ ҫын тухать. Ялсенче пин ытларах парламентский партисем хутшӑнчӗҫ. Парламентский партисем пин, значит, Единая Россия, Коммунистическая партия Российской Федерации, Справедливая Россия, Либерально-демократическая партия России. Вӗсемпе пӗрлех Патриоты России хутшӑнчӗ пин, Коммунисты России хутшӑнать. Яблоко пур, представитель яблокӑсем. Ял поселенин депутачӗсене суйлаҫҫӗ. Ял поселенин депутачӗсем кайран конкурса конкурс объявлять тӑваҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен хушшинчен депутатне тӑратма пултараҫҫӗ ял поселенин пуҫлӑхне или урӑх ҫӗртен килекен ҫынсем заявлени ҫырса хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем конкурса пӑхса тухаҫҫӗ, кайран ҫак депутатсем сасӑласа вӗсене суйлаҫҫӗ. А районсенче депутатсене суйланӑ хыҫҫӑн вӗсем собрани ирттереҫҫӗ. Собрани хыҫҫӑн хӑйсен пуҫлӑхне сасӑласа тоже суйлаҫҫӗ. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсене хӑҫан пӗлӗпӗр? Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсене эпир пӗлме пултарӑпӑр 15-мӗш числара. 14-мӗш числара пурне те пӗтӗм протоколсене пуҫтарса ӗлкӗрейместпӗр пуль тетпӗр, мӗншӗн тесен ӗҫӗ питӗ нумай. Ялсенче, районсенче ӗҫлекен суйлав комиссийӗсен питӗ ӗҫ нумай тума лекет. Ҫавӑн пирки эпир 14-мӗш числара йышӑнма пуҫлатпӑр Шупашкарта вӗсен протоколӗсене. 15-мӗш число валли хатӗрлесе пӗтеретпӗр. Миҫе процент, миҫе суйланӑ, миҫе сасӑланӑ пӗлтерме пултаратпӑр. Закон тӑрӑх эпир 30 кун хушшинче итоговый протокол официально кӑларма пирӗн. Енчен те сасӑлава сахал ҫын хутшӑннӑ пулсассӑн мӗн пулать? Сахал ҫын йышӑн хутшӑнчӗ пулсассӑн саккун кун пирки нимех те ҫырайман. Анчах та эпир шанатпӑр, суйлава сахалтан та ялсен ҫыннисем хаваслӑн ҫӳреҫҫӗ. 68% пулать пуль тетпӗр эпир. Хула ҫыннисем сахалтарах, все равно эпир суйлав кунӗ йӗркеллӗ иртет пуль тесе шанатпӑр. Куракансене питӗ савӑнса суйлав кунне хутшӑнма сӗнесшӗн. Тавтапуҫ сире, Петр Карлович, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн, ыйтусене уҫӑмлатнӑшӑн. Сире те тавтапуҫ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Петр Карлович Куприн пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.